Maqkuv yawhuiq 13. Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer nae dovle luf ngae, aqyawf-euq zaqlanr tiq ghaq aqyawf-anr aer-eu, Saqlaq-or, hawsher. Khaqlo heudeuq hawr-eu nymr heudeuq arnavni zanqler paq-aer ghae-eu nga. Yeqsur aer-eu, Huiqdui muiqdui dui-eu nymr heudeuq-anr nawr yamawr luf nga laq? Nymr khar gawqtaq-euq khaqlo heudeuq tiqsiq maqjav ni byav-ir jir gar keuv taef-a. Uqduq tanqnymr nymrma-euq nuibaq paw jav-eu saqlo gawqjawq-anr Yeqsur nuirluf ngae, Beqtuvluv, Yaqkov, Yorhaq, Aqdaeqlaeq aq ha maf taef-aer ciqcurni lar-awr narhaq-eu, Khoerlof-aer aqmyan pyeuflar ta laer aernaeq laf sher. Khoerdeuq dawqtawvluf pyeuflar-eu aryamq keuvle-euq nga laer, ngamaf aqjeq-anr haw-awr yasiq nmr. Aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq-iq nawmaf-anr garma maqbi sheuqbanq ni yawqganr ganr-aer daef-awq. Ngaq-euq gharduq ngaeqdan le-euq ma laer aer-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq dovle-awr, Ngar aqyawf ma laer aer-eu lafkhoer tsawrhaq ghawqmyani-anr garma sheuqbanq taef-a. Dawqpae guirdeuv luf-eu tersar hawr-eu garmanr kaq gar guirdeuv luf-eu garkawv nawmaf yagaq ngae, taq cawq guv-ir. Khoerlof-aer ghae-eu jeq yawbae keuvle taef-a. Aerkhawf, arsaq saq-euq aryamq keuvle-euq maqngeur-a siq. Mirkhanq tiqkhanq tirkhanq guirdeuv-awr, tsawrjeuq tiqjeuq tirjeuq cae taef-a. Yawqgar navluf mirluv luv-awr, maef-eu shuf-eu jeq keuvle taef-a. Heudeuq dawqtawvluf, zaq baw-eu laer ghae ngae, uqma nar danqbae lar-euq lof-aer taef-a siq. Nawmaf yawganr ganr-aer yadaef mae. Nawmaf-anr aqcawq paf-awr, yarkhaq dar-eu sarnar-anr tsanr ghae taef-a. Uqduq tanqnymr lafkhoer nawmaf-anr aqcawq diq taef-a. Nawmaf ngaq-anr jan-eu jeq baqdanae, sanqpaq sanqma deuq maeqshi nawmaf yayawf ler-awr sarkir yakamq taef-a. Aerkhawf, arsaq saq-euq arnan aryamq maqkeuvle minav-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq doe taef-a. Nawmaf-anr aqcawq paf-awr yarkhaq dar-eu sarnar-anr tsanr ghae ngae, aq jov-aer yangaeq yatmr-eu garkawv aryamq maqkeuv lar minav-aer khanq taqlanr. Aryamq keuvlar ngae, nawmaf-anr kharbi ngaeq-eu jeq ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf yangaeq-eu dawq khoer-aq, nawmaf-euq dawq maqngeur-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq dawq mae. Maernmr yawkaq tiq ghaq tirghaq saef-eu gharduq, aqcawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq taef-a. Aqda deuq khawf, zaqdeuq-anr khoerlof-aer janrnaeq taef-a. Zaqdeuq aqda aqma-anr puiq-awr saef taef-a. Nawmaf ngaq-anr jan-eu baqdanae, tsawrhaq yawqghaq navluf nawmaf-anr byae taef-a. Aerkhawf, arsaq saq ngae keuvni zif-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za taef-a. Guv duidui lar paq-aer ghae-eu yawjawf jeq khoer, maqbi javkhmq-eu jawrduq-anr javlar taq-euq gar nawmaf yamawr taef-a. Jarlif gui-eu deuq dawq heudawq-euq dawqtsuif-anr ghovshaw-awq. Khoerngae, Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq gawqjawq paw ya caevdav mae. Nymr mq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq nymr lafkhoer zaf ur-ir-awr, myawq yurdov laq-ir-eu maqdan-ar. Yarngae jawr-eu tsawrhaq irkanr-anr maeqtsoeq tsaev laq-ir-eu maqdan-ar. Arnan aryamq khoer keuvle ngae, aqnyir piluf-eu zaqmiqzaq deuq hawr-eu zaqnanq aqma deuq shaqzanq naf duidui taef-a. Khoerlof-aer ghae-eu jeq bi keuvle-eu aryamq khoer, tsanqgav yamq-anr maqbi tsaqlarni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerngae pov keuvle-eu guv-eu gav-eu jeq khoer-aq, Miqyaer mq bae mir baebae ngae nae khar keuvle dzeur yaf-eu jeq hawr-eu, aqkar khar keuvle-eu jeq dawqtawvluf navmaqtser guv duidui lar paq-aer ghae-eu mae. Aerkhawf, arnan aryamq khoer Sanqpaq Miqyaer nae lavnymr taq-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer maq lavnymr lawnmr-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqdzeur-ir nya-ar. Aqyawf nae tserdov-euq tsawrhaq deuq gharduq sharnoeq-awr, arnan aryamq khoer nymrle ni aqyawf janr-euq mae. Haw-awq, Kali heugar jawr ngar, khoergar jawr ngar laer tsawrhaq tiq ghaq na aerlar gar nawmaf taqjan. Kali jaqmyawf deuq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf deuq oedov taef-a. Aqyawfmaf zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq janrmaeq-eu lafkhoer ghaenya nar, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq-anr khawf, maershuir shuir tawv-awr garma sheuqbanq ghae taef-a. Yawganr ganr-aer daef-awq. Aryamq maqkeuvle minav-aer, yawqjeq navluf nawmaf-anr ngar aernaeq taq-euq ma. Guv-eu gav-eu arnan aryamq khoer dzeur-ir ngaejawr, nanrma zanrtsuini pyeuf-ir-awr, bala yawshaef maqpar bya-aer, aqguir deuq mq khoertav nae gaka le-awr, mq khoertav-euq baoq dawqtawvluf nyaelar yalar jir taef-a. Khoernar, Tsawrhaq-euq Zaqmar mqdmr dziq-awr, baoq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe gar yamawr taef-a. Aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr, mirma oeqcoer oeqpyawq-anr aqyawf pyaeq ghae-awr, mqdzer mirdzer khoerdzer heudzer dovni jawrluf-eu Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq bisheuq uiq laf taef-a. Siqguq arbawr-anr haw-awr yamq law tuf-awq. Lafmyav myavlar-awr bawnmq nmq lar nar, jawrlav dovle mae laer nawmaf siqnya mae. Khoerlof-aer durni, garkawv khoerdeuq pyeuflar luf gar nawmaf yamawr ngae, Mirtsaq heu arsaq saq-eu aryamq keuvle luf-eu nawmaf siqnya-awq. Nymq-mr daefluf-eu tsawrhaq heudeuq maqshir jir minav-aer, khoerdeuq dawqtawvluf pyeuflar taef-a laer, nawmaf-anr ngar marjawv ni aer-eu ma. Mq hawr-eu mir maqjav coer-aer byov-ir taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq dawq tiqjawr-iq maqbyov-ir-ar. Arnan aryamq khoer aqgeu ngae keuvle-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Mqtav ghaqkhaer deuq maqaer, Zaqmar maqaer, maqsiq nya-a. Aqda Miqyaer tiq ghaq taef-aer siqnya-eu mae. Aryamq khoer aqgeu ngae keuvle-eu nawmaf maqsiq nya-eu mirnae, yawganr ganr-aer daef-awr yawbeur beur-aer jawr-awq. Garkawv khoer-aq, tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr gar birnaeq yaf-awr, garma dov-ir gar dur taef-a. Zaqkhav aqyawf ghaq yawf-anr gar bif yaf-awr, larghov-anr lof-eu ghaq-anr yawbeur beur-aer lof-eu gharduq maeqnaeq yaf-awr dov-ir-euq mae. Nymrsanr ghaq ghoflar-eu aryamq nawmaf maqsiq nya-eu mirnae, noeqganr-awr jawr-awq. Uqcif uqtaw paw maqsiq, caerghanr caelar ngae maqsiq. Nawmaf maqnoeq ganr nar, aqyawf japyuq ni ghof keuvle ngae, nawmaf yufkhav luf gar dzaqler taef-a. Ngar nawmaf-anr aer-eu heu, tsawrhaq dawqtawvluf-anr aer-eu ma. Yawbeur beur-aer jawr-awq.